Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Galang Bara Pratama Putra dari kelas 3A. Di video kali ini saya akan membuat tugas pertama saya, tugas AutoCAD soal pertama. Jadi tugasnya seperti ini. Setelah itu kita akan gambar yang pertama dengan ukuran 15 menggunakan line ke sebelah kiri 15 dan yang ke bawah, bentar, kita zoom dulu, terus kita pencet 45, ke kanan juga 45. Setelah itu naiknya 15, lalu kita satukan ke sini. Setelah itu yang kedua, ini ukurannya 10 dibagi 2, jadi kita pakai 5, naiknya 20, naiknya 20. Setelah itu ke kanan 20, ke bawah 10, ini juga 10, ke bawah lagi, pakai link ya, sini ke bawah 10. Setelah itu di sini juga 10. Aduh, bentar. Bawahnya juga 10, ke sini 10 juga, ini 10 juga, 10, kiri sininya 20, maaf, 20, enter. Ke dalam lagi sini ini 20. Untuk kesininya kita pakai 5. Setelah itu kita mirror, dan kita ISC dulu, ISC mirror, sini kita gabungkan, lalu pencet no agar tidak hilang gambarnya. Setelah itu gambar yang ketiga, yaitu seperti ini, ke bawah sini kita pakai ini ya biar lurus. Ini 15, untuk ke kanannya 120, untuk ke atas 15 lagi. Setelah itu ke samping sini 50, enter. Setelah itu kita bikin garis ke atasnya 40 dikurang 15, jadi kita bikin 25 ya, 25. Setelah itu ke sampingnya 20. Setelah itu kita pakai ini biar bisa miring. Setelah itu kita satukan ke sini, kita pakai line lagi,
Dari sini kita buat lagi ke atas 25, ke kanannya 20, lalu kita satukan ke yang sini tadi. Oke, kita lin lagi. Dari sini kita satukan. Udah. Setelah itu kita trim. Oke, setelah itu gambar yang ketiga, keempat. Yaitu kita pakai di sini ya, kita pencet ini dulu, kita pilih yang 45. Setelah itu kita pencet sini, kita paskan garis hijaunya dengan ukuran 50. Kita paskan lagi 50, kita paskan lagi 50, sini juga 50, sini 50, ini 50. Setelah itu kita pencet ESC dulu, kita blok dulu semuanya, terus kita pencet mirror, kita klik di sini sama di sini, kita pencet no agar tidak hilang. Jadi kita pencet, kita membuat gambar yang kelima, kita pencet. Oke, kita pakai lin, kita pencet 25, untuk ke sampingnya 118, untuk ke atas lagi 25, untuk ke samping sini 80. Setelah itu kita bikin garis ini dulu, ini 115. Maaf, derajatnya kita ubah ya. Pencet lin, ke sini 115. Tab, kita ubah 40,6. Enter. Untuk ke atas pakai 25, sini 118. Setelah itu ke bawah 25, sini 80, lalu kita satukan. Setelah itu membuat gambar yang ke-6. Gambar ke-6, sini kita pakai 35, ke samping sini 120. Maaf, kita pencet lin, untuk ke atas 35, ke samping sini 50, untuk ke atas 25, untuk kesininya 25, untuk kesininya kita pakai 20. Setelah itu kita satukan ke sini, kita pencet lin lagi, dari sini ke atas itu berapa tadi, 25, untuk ke sampingnya 20, lalu kita satukan lagi sini, kita pencet lin, sini kita sambungkan. Setelah itu kita hapus ya. Jadi seperti ini
soal yang pertama. Mungkin kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.